Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малла тӑсатпӑр. Вӗсем чечек-тӗм лартаҫҫӗ, ваттисене пулӑшаҫҫӗ, таврана тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Сӑмах шкул ачисен ӗҫ бригадисем пирки пырать. Вӗренекенсене хавхалантарас, вӗсен хушшинче чи маттуррисене палӑртас тӗллевпе Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗнче йӑлана кӗнӗ фестиваль иртрӗ. Унта Канаш, Шӑмӑршӑ, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Пӑрачкав тӑрӑхӗсенчи тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Фестивале республикӑри шкул ачисен тӑхӑр бригади пухӑннӑ. Чи малтан вӗсем хӑйсен ӗҫне сӑнлакан куравпа паллаштарчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, вӗсене ачасен ӑсталӑхӗ ялан тӗлӗнтерет. Сӑмах май, ҫак фестивале вунӑ ҫул ытла ирттереҫҫӗ. Шӑмӑршӑсен лаптӑкӗнче тутлӑ шӑршӑ тӑрать. Кунта вӗсем вӑрманта пуҫтарнӑ сиплӗ курӑк ҫыххисем, типӗтнӗ милӗксем илсе килнӗ. Хӑнасене техӗмлӗ чейпе сӑйларӗҫ ачасем. Пӑчӑрлӑ Пашьелти вӑтам шкулта вунпӗрмӗш класра ӑс пухакан Юрби Антонова Юность бригадӑна ҫӳрет. Ӑна 2011 ҫулта йӗркеленӗ. Унта эпӗ чылай ӗҫ тума вӗрентӗм, тет хӗр. Ветерансене пулӑшатпӑр, ялти урамсене, шкул территорине тирпейлетпӗр. Ак тӗслӗхрен йывӑҫсем лартрӑмӑр хамӑр патра та, хамӑр ялсенче те. Вӑрмансене капӑр та эпир ҫулла пуҫтаратпӑр ҫак курӑксене. Унта пире укҫа параҫҫӗ. Чи нумай укҫа пире 1200 тенкӗ панӑччӗ. Эпӗ ахальтен тӑкмастӑп. Ҫулла пӗтӗм пуҫтарнӑ укҫана шкул валли тытса пырасшӑн. Канцтовар илме, япаласем илме. Шкул ачисене шалу илни укҫапа тӗрӗс усӑ курма вӗрентет. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗнче вӗренекен Евгений Хохлов та ӗҫлесе илнӗ укҫана тӑккаламасть. Унпа вӑл студент пурнӑҫӗнче усӑ курас тӗллевлӗ. Ҫум ҫумласа, юр тасаласа шкул умӗнче, музейра экспонатсене тупса пулӑшса, вара район тӑрӑх палӑксем палӑксене юртан тасаласа ҫӳренӗ. Укҫа кашни уйӑхах куҫарса пурӑннӑ. Уйӑхне 300-600 тенкӗ тухать. Эпӗ укҫа ытлах пӗтермен. Канаш районӗнче шкул ачисен ултӑ ӗҫ бригади. Ҫак фестивале вӗсем ҫулсерен черетпе хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал кунта Катек шкулӗнчи ушкӑн килнӗ. Унта аслӑ классенчи 15 ача ҫӳрет. Ачасем тӗрлӗрен ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Тӗслӗхрен, шкул кил-картинче тасатаҫҫӗ, ветерансене пулӑшма ҫӳреҫҫӗ, памятнике тасатаҫҫӗ. Инструктаж паратпӑр ачасене. Вара инструктаж илнӗ хыҫҫӑн, ал пуснӑ хыҫҫӑн ӗҫе пикенеҫҫӗ ачасем. Уроксем хыҫҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Пӗршер сехет. Пирӗн тӗслӗхре эрнере пилӗк сехет ӗҫлемелле. Уроксем хыҫҫӑн пӗршер сехет ӗҫлеҫҫӗ пирӗн шкулта. Ҫамрӑксем ҫут ҫанталӑка тирпейлӗхре тытма йыхравларӗҫ. Ӑпӑр-тапӑртан хитре япаласем туса килнӗ вӗсем. Ӗҫ вӑхӑтӗнче пире ҫак пластик кӗленчисене пуҫтарнӑ чухне пире пӗр шухӑш кӗчӗ. Ҫак пластик кӗленчисенчен тӗрлӗ хатӗрсем тума. Ку ҫил арманӗ тата чечек турӑмӑр тата ытти тӗрлӗ хатӗрсем турӑмӑр. Республикипе 376 ӗҫ бригадине 3900 ытла ача ҫӳрет. Эрнере вӑтамран пилӗк сехет ӗҫлеҫҫӗ ҫамрӑксем. Уроксем хыҫҫӑн пӗр сехет усӑллӑ ӗҫ туни шкулта вӗренме чӑрмантарманни пирки калаҫҫӗ вӗсем. Ачасемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен служба килӗшӳ тӑвать. Вӗренекенсен кӑмӑлӗ пулни кӑна ҫителӗксӗр, ашшӗ-амӑшӗ ирӗк пани те кирлӗ. Курав ӗҫ-пуҫӑн пӗр пайӗ. Унтан хӗрсемпе каччӑсем сцена ҫинче хӑйсен ушкӑнӗсемпе паллаштарчӗҫ, пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, фестивалӗн тӗп парнине Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.